En scum bump, hop, je transfère en stomach. Il me push beaucoup ici. Je wrap comme ça, vous voyez? En le wrappant, je m'amène la hanche, je le relève ici. Naturellement, ce qu'il me reste à faire, on peut amener notre genou un peu plus ici. C'est une bonne chose quand on a le temps. Fait que, hop, je ramène un petit peu mon genou ici. Je m'assois avec. Je m'ajuste. Hop, en bas. Une dernière fois. Bump. Je m'ajuste. J'ai la rétention. Je viens chercher. Ça, c'est ma meilleure position. Regardez, j'ai réussi à tirer puis il regarde pratiquement par là. Tout ce qu'il me reste à faire, je m'assois avec. Gros armbar ici. All right, guys, let's go.